Hello, Gambua um Zotate, jingpha, sunpha, nitahpha chi in, kahung khosah masa uve. Kou pen, Pelam Coaching and Training a, Zolai Sing, Sanaopang te kahi uve. Tunia kou teng kahung hamsan ding thu pen ahile, Zokro poi thu ahi. Ning ne gol pal bang ki uma, lai a len khuang, ging ngai no e, ging ngai no e. Kei ka min pen Tang Liankimsang. Kei ka min pen Tang Tungtoisang. Kei ka min pen Lian Ningaino. Kei ka min pen Lian Eldeiching. Kharou poi pen Zomi nam te a ding in kum khat sunga ni thupi pen le poi nom pen pen khat hi a, kum khen poi jong kichi hi. Kha Kharou le Ginwa Kharou chi in Kharou poi nam ni in kikhen hi. Kha Kharou pen lou poi jo dopi ha March sung in kibol hi. Tua bang in lou poi jo a kibol hi jeh in Kha Kharou pen poi Kharou jong kichi hi. Adang khat pen an la jo a kibol hi jeh in Ginwa Kharou kichi in Vulpi ha October sung kibol hi. Kharou ding chiang in khojang in kipol ton in tuina, tuikai le tuikong te kipu phat in khosung lampi, inkim inpam le lou lampi te jong kipu phat sitset hi. Kharou chiang in ibe ipung sunga tulpi pa in a poi kibol in, tua banga poi ibolna mun pen khong kichi in, in te te pen khong to te kichi hi. Khong jouse a sa kigo in, jou ju kisum a nom kisa mama hi. Khong ju ine chiang in, khong sunga ata pen pan kipun masa sa in, tua jo chiang in adang ten don thei pan hi. Kha Kharou chiang in, khaitu jo hi jeh in, ikhai chi te chilam na ding le, an ihou na ding in, lou sil pi kibol hi. Song sabeng kichi in, gam jong kiva a, sa kithat te, kimolso in, khong a kitut che hi. Ginwa Kharou chiang in, khaiso kichi in, tangval thahat te, kipa tepna, kibol thei hi. Tua beh tham lou in, akhong khong le, asom som in jong, khaiso kito u hi. Ginwa Kharou chiang in, lou hona a, ija ahem te ahi, tu le hei te jong, an kipe hi. Koila jong, akibol jel hi. Kharou poi pen ni li sung bang kibol hi, ani masa ni pen Tangpho ni kichi in, ani ni ni na pen Sagol Go ni kichi a, ani thum ni na pen Panpi ni le, ani li ni na pen Akhele ni kichi hi. Kharou chiang in, niten ponsil ahoi pen pen kisil kiteng in, eima khong beh a kium lou a, khong kikom koi koi hi. Ju kitul in, sa kibai in, la kisa a, lam kikai in, nom kisa mama hi jeh in, kum sim in Kharou ding kal kinga la mama hi. Tambang a i jou ngaina poi thu te. Khangson, khangson, i jou mom nou te a ding in. I thei chet a, i kep sem theina ding, deisahna toh. Kou, Pelam Coaching and Training, Zolai Sanaopang te in, kang homsan na hi hi, lungdam. Ka nam khantouna ding, ka sep thei kham kham.